Hello guys, welcome back to my channel. Tau hei ai school piang parap tuang the. School piang pat ki kai khou mei khan si bam mak khe. Apui ni bam mak khe, apu ni bam mak khe, anow ni bam mak khe, arana di the. Tau hei bam siak ni bam tuang the. Mei ni guang mak khe, phone nimna, video rap zauh khang tu tini, network ti mak khe. Tara khou, bam silang, bam silang, bam silang, ram slong malang, ram slong malang. Tau nap tu ni ta. Hana tu a. Pi rui ta landa. Loi mi khat rui ta. Phone sw ni. Phone sin tan ma. He, mai gan na. Ari bi ga lun da. Tu sa. Tu mai. Tu na. Guayna, mi ziu de hei zauclou lo ho. Mi ziu hei ni, kaidung khou rana, kaidung khou rana, masei thei rana, zuan, sei thei rana, zuan. Guay sw mi ziu sw. Thay mak tuang hei ni, gyan man ta mak tuang hei ni, mi ziu hei, kapui dang hei, ta thuay ma, sei dang khou rana, sei dang khou rana. Kirti, Kirti. Ta tho, ta tho. Ngamdapna bread tu khang tuang the hei a. Cham bread tu khang tuang the tau hei. Cham ma. Zang ni na kya? Zang ni na kya? Mei zan tu sang ning the. Kium sang ni na. Tuai bang zi mi de. Tu zau ro kho tuai tu si ni. Dui ngau, ngau. Nai ha. Tu tu si hang ma. Ngau kwa si ma. Sandwich siam the tu e. Au ha. Tabui thiak siam rai thu thay maning the. Restaurant, hotel ram kummei dunglou mak ram thu thay maning the. Mingtian hei tu tu si hang mei. Thau tei kumna, butter tei kumna tei tu rap ni. Upside down. Kum tei nang ha. Su ti kum ni the. Tha. Sandwich nang kau na kum de ha. Sandwich sa nu vegetable le, ni lom di mak na. Plain na ding cha. Hei thu egg sandwich ni hem di tho ni. Dui lou di tho ni. Tabui thau lou tuang. Tabui thau lou tuang swna. Butter ding kha. Thau lou tu mak kha butter sa sin ni ha. Oh, thau. Numik thu de. Thu dai ni ho. Dui lou ko tho. Ngai khou da, ngai khou da. Namda tina, tian tu hang twna hei taanv tuang thia. Pai mak ke, ganv tu si ram tho. Mi now ram thia, ram thia, tan thay mi tu, mi tuang tan thay mi variety, tan thay mi tu kai mi si cha ho. Ano tu ni khat si tung ku la ni sa thay ma. Tung ku ning the, gai ning the. Tu ai wan tung ran tu tau na. Cake ni, tan chui ni, ta lou ning the. Tuai na tu tau ning the. Now nai tang tho. Na da, da, na thay mi na. Hello, ding hu. Tua ha? Lu da. Omelette, omelette. Longam kam huni. Longam. Tang nam diki. Krang nai da. Hei ni butter lou, butter ngau da. Omelette the, zauc tho. Zin, zin ning lu. Ai, omelette ha. Arana bammei tei thu nap tu khang tuang the ai. Nap tu khang tuang hei mei tiki. Bread ta lou bam de hei na, mi bread tei nap phan na tu kum the, nap tu zurung the. Tu liam kha. Hoi ha. Tu ra khou, tu ra khou, tu ra khou. Kuan tung, tung ni ha. Hau bro. Ntai lou ma. Ntai na lou tuang di. Bom. Bata hoi bom. Vegetable ha. Vegetable ha ma. Ntai lou ha. Kanui zi tu nui za ta lou ni tua. Tua. Broccoli ni man ja ni. Lettuce. Bum ni dun tun ni. Butter ni. Bum ni, butter bum ni. Nang tu ran de focus. Si. Hou dai. Hei. Tuai dong hei. Camera hu tu lou. Nang ta sin ne focus sw ma nang mik dai ang na ho ne na. Mik dai ang. Nang mik ra, huan hu na. Mik ta focus sw na si ai ta. Ai. Ai focus sw lou twna si setting ta. Na ja. Sw ni. Ru ko. Min ya. Min ha. Ai tua ni mai. Ki bam ma. Alo de. Ngai ya. Nang da ni than. Ngai de. Muang ra na. Tua ha. Ai ram tha tua ya ma. Nang nap tu di nu ko tu yong ha. Thế ni. La sa ma ma lo lu de. Hey, Billy. Tau tho abung padik the. Bung tu padik tiat the the. Mi tuang vlog tho khou twn luailou kani the. Thuan tuang vlog khang khwan chuina khwan. Tuang a. Luikhum thai. Nangniw rammei lak thu kumna kaw bo e thei. Aram khou thu luikhum thai twna kaw e. Ti za si. Tu ai tuang the tu za. Khou no focus twmei. Tu za. Kai the mi tuang vlog tho khou twn luailou kani the. Mi tuang video khou thau mak khe luai mphau ta chuina zauclou bam khang ta peyna dai ni tuang khe. Like lou pu, share lou pu, subscribe lou pu. Thuan tuang vlog ta cham da ra kho. Take care.